118tomo achaima sal chini modern architect chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Hinkhe omoni simi sawi tini chini Lephunga bazaro chini party office ni gana 14 Bujongno chini je bubagrani mangthongo eba statue o chwng khum rwlaikha, tei omoni logi logi cake bo ralaikha. Omono tinini o bubagrani achaima sal chini o amchaio simi palijak tongya. Sara haste ono, sara Tripura ono joto kami kami amchaio no palijak tongo hodom dodom khe. Omono o tinini Maharajani achaima salno rwgwi ang hasteni joto ani khajani takhuk tei bukhukrokno, ani rangchakni takhuk tei bukhukrokno ang kha kaham tei hamjakmung yapharo. Hambai. Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur wngkha khoroksa belai uansuknai kwrwng, elem gwnang tei hamkraini bagwi uansuknai. Bubagra Bir Bikram Manikya Bahadurno kwtal Tripura swnamnai hinwi bo hayung gwnangwi borokrok saimano. Bini achaima salo TTAADC ni bwkhaktwi chwng diyaio tei khulumbo bini uansukjak imangrok joto mukthang wngwi joto bwkhakto hamkrai wngthun.